Update mga idol, pasiring kita sa Boulevard, sa Kalalahan Boulevard. Yan o, baha na naman so agyan, di ba mga idol? Yan o, may tricycle o, dahil man makaagyan di o. Yan o, grabe mga idol, hararo min eh, titistingon ta. Buray, dapat dahil mahulugan sa tuyang cellphone. Oh, dahil ni niya. Bos, bago bisa mo no. May kaya kan tricycle. Yun o, grabe o. Ang bakit tricycle dahil man kaya.